O bai, nono to tini nukha, nwng kaisa school ni didimoni wng tongwi, nwng chwrairokno omtwi khe tini bamwi laisu rimani nono nukha. Maknwi maktham nono nukha, omo hai khe laisu rimani. Oborokni ki buma bupha phaiya wngwi da nwng tini omo hai khe ma laisu rikha? Bini buma bupha phainani somoi kwrwi. School o sudu lama ordek kwlang thango, hwnkhe ang lama ordek ni simi thangwi nai, ekon laisu ang phaiphuru bo ang no laisu rio, thangphuru bo ang no bam bamwi laisu rio. Prai somoi no ma hai khe ma laisu rio na? Prai somoi no omtwi. Hwnkhe, hambai. Nwng chwngno tini ringmani ba tamo jwngjal wngwi nwng ringmani chwngno kwlaikha, kisa sai khwna ringadi. Ang norokno ringmani hwnkhe hai se lama bo ani center o phainani lama bo hamya tei mai mui song charimani nok bo hamya ha bai mai mui song chamani wngkha. Nini o center o hamya, tamo bumtwi hamya wngwi tong tabuk? Center o khai to mo je ganti no khichiri songmani ganti no. O ukulogo ha kakhlaiwi wall bo phati thangkha. Hinkhe janala bo baiwi ha rok habbaikha nok bisingo twi rok habbaikha. Je songmani thapa rok kwrwi kha ta bai thang. Mane ganti nogo ha habwi watwi phaiwi ha kuwagwi ganti nogo hapkha. Hinkhe tabuk mai mui songmaya wngwi jwngjalo kwchai tongmani bagwi nwng chwngno kisa ringwi hwnwi samani na. Hinkhe tabuk obono koyo nwng kisa swlamwi rithung hinwi. Omono kisa haste haphang rokno. Dakti swlamwi rithung hinwi no. Mane oboni bagwi jwngjalo kwchawi tabuk mai mui rok songwi ma tongya. Ma tongya wng tongo ta na? Tabuk khichiri songmani khe ani nijini nokni ganti o songo ta. Ani nok bai ani center bo bisi chaliya gana. Hinkhe tabuk nwng obono tamo sana muchung, tamo koina muchung? Omono koina muchungo ang sorkar rokno dakti o gantini ukulokni hano rega bai phano norwi rinani. Hinkhe regani kebo phai nai thang paikha? Naima khai to ponchayat secretary bai GRS phai nai thang paikha. O je baimani 2 din pore o phaikha ta. O, phaiwi tamo salangkha borok? Phaiwi saka, dakti no swlamwi rijaknai hinwi to sai kwlang thangkha. Hinkhe tabuk to mas kasa kasi wng tongkha. Kunu khoj khobor bo kwrwi. Hinkhe nwng tabuk naio regani haite phano kisa norwi rijak thung. Jate ang oro mai mui songwi manthung. Aswk jwngjalo kwchai tongo ba. Hinkhe phaino phaikha te taisa lama bo hamya. Hinkhe o lamani bisoi te tamo sana muchung? Lama bo hamya je o lama watwi phaikha hinkhe to twi tolkha hinkhe to twi twi to ongkhorwi to chwrairokno naharnani ba rohornani sombhob ya. Twi twi ongkhorkai to o twini loge loge no chwngbo kosogwi thangbainai. Hinkhe lama kaisa bowi rikha buphang chikon tete. O buphang baino, o buphang saka twino haino. Chwrairok to o buphang twi phaimaya. Phaiwi manya. Twi torkha hinkhe borok bahai khe phainai? Chwng iko helper bai kwnwi khaiwi jono masa bamwi ma laisuri. Bamwi mana halai ta na? Guardian phaikhe to chwrairokni buma phaikhe to nangya. Je phaiyarokni hinkhe bamwi laisurina nango. কষ্ট হইতাছে, কে জানালা দিকে সব মাটি ভাঙ্গিয়া পইরা একবারে ভিতরে সেখানে ঢুকার মতো নাই। যদি আমি ওখানে চুলাটাও শেষ, ওখান দিদিমণির রান্নাঘরে তো আমরা রান্না করি। তে আপনারা চান ওই মাটিটা এখন সরাই দিত? এই মাটিটা সরাইয়া পাকঘরটা ঠিক করো, করলে এরপরে আমরা রান্না করবো। ও, এখন মাটির লাগিয়া রান্না করতে পারেন না? মাটির লাগিয়া যদি ওয়ালটাও ফাইট্টা রইছে তো, পাকঘরের ইয়েটাও। এখন কোনানে রান্ধেন? ওখানে এই দিদিমণির রান্নাঘরে রান্না করা হয়। আচ্ছা। তো বৃষ্টি যখন পড়বো তখন আমি এই রান্না কেমনে করবো? পোলাপান তো আইতে চায়, আয়ও। এই আরেকটা দেখছি, রাস্তার বিষয় নিয়ে আপনি কি বলবেন? রাস্তাও তো দেখছেন নি পরিস্থিতি কি অবস্থা, ওই একবারে আমরা আওয়া যাওয়া কষ্ট, পোলাপানটি দুইটা দুইটা আনন লাগে, নেওয়ান লাগে। দিদিমণিও আনে, আমিও আনি, যে যে সময় কষ্ট হইতেছে আমরা সাংঘাতিক। আর করো, জানাইয়া দেন যে না, স্কুল বন্ধ রাখোক, আমরা কিচ্ছু করার নাই, আমরা কত কষ্ট করবো, আমরা সাংঘাতিক কষ্ট হইতে আছে।